Tšau! Teate, ma teen täna midagi väga erilist ja ma mõtlesin, et ma ei saa üksinda teha. Mul on ühte suurt abilist vaja. Pätu! Tuled siia või? Noh, tule siia. Tule tooli peale. Opa! No nii. Tere! Tere! Kes sa oled? Ma olen Fianna. Fianna. Mis me täna teeme? Me küpsiseid. Su maitsevad küpsised või? Väga magusad, mitte aga lihtsalt natu magusad. Lihtsalt natu magusad, aga mitte väga magusad, jah? Okei, sulle šokolaad maitseb või? Jaa. Aga kas sulle meeldivad need pangogid? Pangogid meeldivad küll. Koos muusiga. Muusiga. Nagu muusiga ja mustiga muusiga. Tõmmal ise muusiga ja siis koos paasikatega olen. Milline on tavaline moos ja milline mustika moos? Mis neil vahet on? Aga teeme täna siis šokolaad ja mandli küpsiseid, on ju? Jah. Sõikseid pehmeid. Meil on mandlid siin. Jaa, meil on mandlid siin. Ja siis meil on seda. Mis asi see on? See on see. Pruusuhkur. Näed, väga tubli. Mul on abiline olemas. Ja siis need on need. Need on sul need lemmikud, jah? Jah. Šokolaad. Okei, nii. Ja šokolaadi neid. Šokolaadi neid. Okei, lasta praegu jääb. Nii, võtame nüüd endale mikserikausi. Ja ma ei pane siin käsitsi kõike tegema. Näed, paneme kaalu peale. Nii. Ja kõigepealt ma võtan siit upsi ühe või. Ja või läheb terve pakk ära. Aga sina võid juba pruuni suhkrut võtta. Ei, mina panen selle või kõik sinna. Aga paned või? Okei. Nii. No pane siis. Valmis olen. Aga valmis. Ma ei tea, kas ma olen valmis. Ära ainult mööda lase. Kas sa aitad emmel ka palju kokata või? Ei. Aga minuga meeldib kokata, jah? Ma tulen palju... Esimene või pandud. Aga me oleme pannkooke ju ka juba teinud. Jah, aga esimene või pandud. Esimene või, see ongi ainuke või, meil rohkem võid ei ole. Oota, ma teen selle puhtaks ka. Upsi! Appi. Ja siis põned alles pruuni suhkrut. Appi. Nii. Kas me saame kahe lüsikaga? Näitaks sellega või sellega? Ma ei näitaks. Pane ainult suurega. Okei, nii, kuidas see välja siit tuleb? Ei, sa ei pea välja võtma. Sa ei pea välja võtma seda. Lihtsalt võtta siit nüüd. Nii. Või äkki tahad valada? Valame. Ei. Vala. Ei, lusikaga. Ei, see läheb liiga kaua aega sellega. Nii, ma teeme suurega. Ei, vala, vala. Siia peab tulema 150. Praegu on 0. Nii. Rahulikult valad. Nii. Nii, ootad, natuke rahulikumalt nüüd. Nii, 125. Mitte nii rahulikult. Sul ei läinud grammigi juurde. No nii, vala, vala. Ära. Oota, ma panen ise selle lõppu, ma natuke kardan, et muidu lendab kõik siia. Vapse, nagu ma ei tea, mis asi. Nii. 152. No, väga hea. Nii, nüüd on see pandud. Ja nüüd peab panema seda rüveda. Mul ei meeldi see, aga... Miks sul ei meeldi? Mul ei maitsa see ja see lõhnab nii pahasti. Ei, no ei lõhnab. Aga maitse on pärast hea. See ongi oluline. See pärast, me oleme neid küpsised ka teinud. Muidugi oleme. Aga, nii. Nii, nüüd on vaja panna. Kus juures, see oli meil külm kapis, tead seda või? Näed, nüüd ta läheb uuesti. Kõvasti. Jah, ta oli vahepeal kõva, sellepärast, et ta oli külmkapis. Aga kui me teda... Oota, oota, mis sa tee? Kui me teda külmkapi ei pane, siis ei juhtu vapse mitte midagi. Siis ta läheb täiesti kõvaks, siis me ei saa teda üldse kasutada. Aga praegu ta on pehme. Ja nüüd ma panen siia veel 100 grammi seda ka. Vaat, see on nagu plastiliin. Vaat, kuidas laiali vajub. Jah. Jah, kinnitad, jah. See on nii ruvad. Juttu sa ajad. Minu meest jumal hea lõh. Ärge ei nuusuta kõik seda, see on rõve. Kuulsite, kui te fariini suhkrut kasutate, ärge siis nuusutage seda. Lihtsalt kasutage. Jehe, või. Lendas üle. Ja ma vaatasin nii, vaata.
vaja panna, siis see kui ära see. Ei, see on vara veel. No nii. Nii. Väga hea. Nii. Aga siis... Seda ma luban. Vaja. Siis saab... Ei, nüüd pannakse seda. Mis see on? Mis see on jälle? Loe. Nii lähedalt ei näe. See on vanillisuhkur. Vanillisuhkur. Väga tuli, näed, väga kiiresti oskad lugeda. Vanillisuhkur, vanillisuhkur. Vanillitututu. Vanillitututu, aga ei tule lahti vä? Ma tuli. Rahulikult. Ja seda läheb üks supilusikas. Sul on supilusikas. Supilusikas. Oot. Teise, palju ise, mina hoian lusikat. Sina hoiad lusikat, oota. Ma annan sinu kätte selle lihtsalt. Mina. Oota, kalla kõik ära ju. Ei vala kõik ära. Nii palju ka ei saa. Appi. No. Aga siit tulebki kõik suht. Aga vaata, kui täpselt siin oli. Tahad valada sisse või? Jaa, see. Vala sisse. Ops! Yes. Saigi otsa, väga tubli. Mis vaja nüüd on teha? Natuke soola ka. Nii, aga, see, aga seda ma ei julge sulle anda, sa pärast paned soola sama palju kui suhkrut. Näe, nii natukene sobib. Sobib nii natukene. Ja sobib. No vala sisse siis. Valame sulle. Tungile! Kuidas sa nimetad seda mõõtjuhikut? Näppu otsa täis. Palju 2,9 kilogrammi. Ära loe rohkem. Nii, paneme nüüd selle siia alla. Jah, pärast. Ja ma tean, et sa natuke kardad seda. Ei aga korda. Proovi rahulikult nüüd tõmmata. Ei, tõmba ise. Eelmine kord, kui Fianna tõmbas, siis ta tõmbas kohe maksimumi peal. Siis kõik hakkas lendama. Mäletad või? Sinu korda nüüd. Oot, mis? Mäletad seda või? Nice. Paneme rahulikult tööle. Pana ise. Ma paningi. Ja. Paneme ju kaamera peal, me ei või tundu see teha. Mis on jumal? Vaata, kui lahe see välja näeb. Siis, kui me tegi, siis kui lõpetasime ära, siis paneme sinna ja siis paneme ahju. Ja meil on ahju juba sooja pandud. Mina panin ahju sooja, ma ei Fiannale seda harjutust jätnud. Ja siis... Aga kui kõvasti ahi töötab meil praegu? I don't know. Seal on ju vaata suured number. Aja, 1, 4, 4, 2. See on kella ahe. 180 kraadi. Aga, 1, 8... 1,8,0 ja 180 kraadi. Sa ütlesid mulle 1,4,2, tegelikult kell on 14,42. Sa vaatasid kella aega alguses. Nii, võtame kollaseid mune ka. Niimoodi mina siis panen. Nii, sina paned. Paneme Excel siia. Siis saab kohe muna. Me peame üks saaval sisse panema need. Nii. Ei, mina ise tuksin. Ei, sina panedki. Nii, oota. Abe! No nii. Aga nüüd... Miks mikser siin? Ei, jäta sinna. Nii, nüüd vaata, et kooret sisse ei lähe. Nii, nüüd... Ja, juba läheb. Tee lahti nüüd. Väga hea. Nii, võtta. Nii, ja nüüd prügikast on sinu kõrval. Oh my god. Oota. Mitte veel. Ühe, kõigepealt laseme selle siia sisse ära. Alguses lasime või ilusti kreemiaks ja nüüd paneme munad ka sisse. Ja siis see on viimane muna, ainult kaks muna võib panna nende maguste küpsistele. Ainult kaks muna võib panna, muidu on jama, jah. Kas nüüd võib selle muna panna? Oota, ma natuke segan teda veel vahepeal. Ja aga tead, see muna on kollane muna. Isegi sina tead, et see on kollane muna. Nii, väga hea. See on praegu mikserist, praegu ei või tohi. Nii, praegu ei tohi ja siis kui töötab, siis ei tohi. Nii, aga panen nüüd teine muna sisse. Niimoodi, siis kui te taate teha, siis peate või...
nii . palju vedelikku . oi , ma ei teadnud , kuidas teha . no sa ei teadnud jah , nii viska need ära . ma ei näinud lihtsalt . ei sa teadnud , kuidas teha . onu Rauno koristustiim tuleb appi . nii , viska see ära . siin ma pean uue . rohkem ei pea panema , viska ära . nii . las ta olla , siis tuli natuke vähem muna . kus ma käed ära siis ? nii . vabandust , ma nii tegin . ei ole hullu , vahest ikka juhtub . ärge teie siis nii tege , kui te tahate , te ei või nagu siia ääre peale ka ise teha . sellepärast ma ütlengi , et ära nii kõvasti lahti löö neid , sa ei jõua kausini väljagi . noh , mis nüüd on vaja ? nüüd paneme uuesti vispeldama . no ma tahan nende käed ära puhastada . oota . ma nurisen ju käed . pese nüüd . tõmba nüüd . pese nüüd . pane kinni nüüd , no nii . võta endale salva või see nüüd . kuivata ära nüüd . no nii , väga tubli . nii . see täidis on väga ilus siin sees . täidis juba või ? jaa , aga siis järgmisena paneme seda . ei pane veel , vara veel . nii , väga hea , nüüd ta on ilusti vahus . vaata , kui hele ta on , on ju . Te ju nägite seda , kui siin nagu . sina nägid ka seda . nii , nüüd me tõstame selle siia . nüüd on sinu töö . nii sa vaja teha . kaal jälle . nii , paneme . nii , nüüd on vaja lüsk . ei , seda peab ka valama . siit tuleb muidu nii palju . nii , kus ? nii , nüüd peab . see oli raske . nüüd peab valama nii kaua , kuni see 205 tuleb . no aita natuke ka , see on nii raske . okei , sa ütle mulle numbreid siis . ütle , kui aitab . praegu on . ma ei oska niimoodi , sa pead ise vaatama . palju praegu on ? 1-5-2 , siis tuleb veel panna . nii . 205 , täpselt . oi . vaata kui täpselt tuleb . nüüd panen Excelisse jälle ja . ei . hakka seda mõgama ja . kas sulle kaerahilbed maitsevad või ? ei . maitsevad ? mulle maitsevad ainult . sulle maitsevad ainult küpsi sees , küpsiste sees maitsevad kaerahilbed jah . kaerahilbe putru sa ei taha , onju . aga küpsised aga maitsevad . oota . okei , siin on palun . ei , vala . valame koos . oota , ma panen nulli . nii , 65 grammi . valame koos . appi , ma ei näe sõna . ma hakkasin kartma , ma ei näinud enam kaalu , ma mõtlesin , et sa paned kaaluga , sa panid nii julgelt . oota , nii . kui tuleb 6 ette , siis ütle mulle . oota , 6 oli just ju . ei olnud , 5 on ju . nii . 6 ja nüüd 5 . 6 . no vahet ei ole , 1 gramm läks rohkem . nii , väga hea . siis paneme selle siia sisse . nii , pange ja läheks sisse . kas sa nüüd julged selle tööle panna või ? ei julge . ei julge . sina ise teed . sina ise teed . mis sina siis teed ? oot . paneme Excelisse . tõmba hästi natukene . hästi natukene . näita . siit . minu näpuni  just . vaata kui hea . oskad küll . Te peate ka nii tegema . tantsi . Need küpsised , siis saab neid proovida , mis on maitsevad . küpsised on nii nämma . näed , põhimõtteliselt valmis . on , nüüd peab jälle . nüüd on . niimoodi , nüüd peame . sa ei jõua kohe oodata , onju . ei , nüüd oli õige , nüüd lähevad need ja . ma kallan kõik ära .
oota, ma võtan selle siit eest ära. Noh, ma tahan juba panna. Karla nüüd või? Pane kõik ära. Jee, see nii on vähe. Seda on vähe või? No vaat. Nii, pane see ka kõik siia sisse ära. Kõik panen ära või? Seal on täpselt välja pandud. Niimoodi või? Just, siin on auk sees. Karla, ma kõik šokolaadid ära. Ei, ära rohkem lahti tõmba. Muidu lendab kõik laua peale lai. Kas ka panen kõik? Pane kõik ära. Šokolaad on hea ju. Ja, nii panen ära. Mis nüüd on vaja? Nüüd on vaja see prügikasti visata. Sa vast... Kus see silmamõõt sul on? Tule nüüd uuesti siia pinna peale. Tule vee peale. Mis sa sukeldud seal? Mul põne on nii valus. Nii, ja siis me segame kõik kokku. See lõhnab nii hea, ma tahan jälle proovida. Sa tahad jälle proovida või? Aga vaata, kui lahe see taigen välja näeb. Mina tahan enda jala sisse sisse. Aga teate või... meil on ju teisi häid küpsise retsepte ka, need on blogis üleval, on ju? Ja blogis on ka. Täna me neid ei tee. Me teeme neid homme. Ja meie teeme neid homme. Aga... Ja sellepärast ma homme tulen jälle siia tagasi. No, sa tuled kogu aeg tagasi. Sa oled nagu see Kentuki lõvi, kes kunagi ära ei kao. Kui me emmega tuleme tagasi siia, korras saame nätu jälle puhata ja siis jälle... siis jälle tööd teha. Ja siis ennem teed sina ja siis mina. Koos sinuga. Aga sulle need apelsiniküpsised maitsevad, on ju? Ei maitse. Ei maitse või? Emmele maitsesid apelsiniküpsised või? Emme! Ja emmele maitsesid apelsiniküpsised. Oota, valmis on! Ja... Kas sulle need valge šokolaadiküpsised maitsevad või? Jaa. Ja need on ka head. Need on mõlemad blogis üleval, nii et minge vaadake. Nii, aga nüüd meil on see taigen siin valmis. Täitsa ilus on ju. Ja nüüd peab päeva! Te ju teate, ahjuplaadile on ju. Nii, sinu lemmik. Ma mõtlesin, täna ma teen kergema asja. See... Au. Täna me teeme väikse vai? Ei, täna me teeme täpselt sama suuri. See on sama suur. Noh. Me tegime eelmine kord ka sama suurega. Nii. Kaks viisi on siis, et kas me tõmbame selle siit kausi seest, mida me eelmine kord tegime, aga see sul väga välja ei tulnud. Ei, nagu vaata, nagu tõmbad siit ja siis nagu ära. Näed tehtud. Ja täpselt nii suure küpsi seda ta saigi. Rohkem midagi ei tulnud. Pane siia peale nüüd. Eks, mis asja ma panen, siin ei tulnud midagi ju. Näed, tõmbad siit mööda kausi serva. Näed, ja nüüd. Ja valmis. Jaa. Oota, ära suvalisse kohta pane. Pane umbes siia. Ühe plaadi peale võib kuus küpsist panna. Oota. Ma annan sulle teelusika ka. Oota, raune maa nüüd. Oota. Oota ise välja. Oi, lärts käis. Natuke lapikumaks ka. Oh, siis kui sa nagu nii tegid, see nägi nagu mingi asi välja. Ole ise. Nii. Sinu kord. Nii, puti tagasi. Teine peab siia minema. Tee ring peale ära. Mis teed nüüd? Oodake, kuna mõtled. Oota, tead, teeme niimoodi. Oota. Oota, ei, anna minu kätte see. Tead, teeme niimoodi, et ma annan sulle teise teelusika. Ja sinu ülesanne on enam-vähem samasuguseks see küpsis, mis ma nüüd panen. Ei, ära seda tee rohkem. Selle ma tegin juba ära. Et teeda natuke lapikumaks, ma panen selle sama küpsise siia. Ja nüüd proovida samasuguseks saada nagu see küpsis. Siis ta valgub meil ahjus paremini laiali ja ta jääb ühtlasem. Nii, ma putsutun seda. Muidu meil on pärast nagu... Ei laku! Fianna! Oi, avandas. Nii. Siis... Üks on tehtud. Kus ma teelusik panen? Sessia! Kus ma teelusuga panen? Oota, sul on ju veel tööd teha.
No nii, valmis, mis me teeme nüüd? Ahju, kui kauaks? Vaata tundi. Tundi, mis tundi? 10 minutit, kui palju on 10 minutit? Näita kaamerasse. Just. Kui viis, nii kauaks, Ahju. Kui viis, siis on nii. Ma siis kui on, siis on nii. Aga me hoiame 10. Ja, 10. Tavai, viska Ahju. Hea töö oli, nüüd saab puhata. Seda... Aga 10 minutit on möödas ja võtame küpsised välja või? Ja, sellepärast need olid juba kaua aega. Ootasime ja ootasime. See tähendab, et sina ootad edasi ja mina võtan küpsised välja ja sina ootad, kuni ma vaatan, et sinu... Ja siis sinu... me proovime neid vaatama. Okei, okei. Proovime ja sööme neid ja vaatame. Jaa. Okei. Need on väga head, ei ole neid proovinud. Nii, ühed on valmis. Nii. Põhimõtteliselt nad peaksid siis olema külgedelt natuke krõbedamad. On ju? Ja sääbased on alles kuuma, neid ei või veel süüa. Neid veel süüa ei või, aga nad peavad olema servadest natuke karamelliseerinud. Et siis nad on sellised mõnusad krõbedad külgedelt, on ju? Aga keskel on need hästi pehmed. Tegelikult me ei saa neid isegi kätte veel võtta, need on nii soojad. Jah, ja kuumad, sellepärast need veel ei saa kätte, muidu käed kõrvetavad. Siis nagu tuleb nagu rappude peale muidu punas. Kuule, mis on mõte, et sulle sinna kooli üldse on minna? See on nagu... Sa juba tead kõike ju. Tead, on ju? Jah. Sa oled ikka kõva teadja tüdruk. Jah. Ma nõustun ka sinuga. Ja siis, kui te tahate ka nii teha. Mida teha? No neid küpsiseid. Küpsiseid? Kui inimesed tahavad teha. No muidugi. Sina teed ka. Sa juba tegid. Nii. Aga... Teeme kõigepealt niimoodi, et võtame praegu lihtsalt ühe küpsise. Ma võtan. Kui tehtud on, siis võtke üks taldrik ja siis proovige. Tegelikult taldrikut ei pea võtma, sa võid käest ka neid süüa. Aga nad on natuke veel pehmed. Kui nad jahtuvad, siis nad lähevad kõvemaks. Nii et ära praegu sellepärast muretse on ju. Aga oota. Need kumad ei ole. Need on alles pehmed. Aga siis te näete, kui tšikulid need on. Oota, ma lõikan siit veel natuke katki. Siis te näete, kui tšikulid need on. Sest sead tšikurid? Sest sead on tšikurid? Ära lammuta nüüd. Ei lammuta? Nii. Ai. Oota. Näe, võta see, see on jahtunud. Nii, terviseks. Jäädi isu. Kuum. Ikka on kuum või? Mu käed kõvetavad nii. Vaata, mina olen see kannatamatu. Peab äärt, stui. Ma proovin nüüd. Šokolaad, vaata, šokolaad on sulan. Maitsev. Ja peaksite nii proovima. Peaksime või? Ei. Kuulsite. Sa oled hea müügi tüdruk. Jah. Tahad mulle tööle tulla või? Väga hea. Ma tahan sulle šefi tööle. Šefi tööle, jah. Olen šef või? Jah. Vaata, need on juksene. Kui need lapikud on, need kohe kukuvad ära. Nüüd kui need on juba jahtunud, siis need on juksed krõbed. Siis saad ole sammustada. Jah. Need on praegu juksed nagu juksed pehmed on praegu need. Praegu need on lihtsalt pehmemad, aga kui nad jahtuvad, siis nad lähevad natuke veel kõvemaks. Aga nad on seest ikka pehmed. Ja kui te tahate neid säilitada, siis ma soovitan panna näiteks karbi sisse või purki, kuhu sa saad kaane peale panna. Ja kui sinu jaoks on liiga nätsked need, siis lase ahjus natuke kauem neil olla. Või pane karbi sisse ja pane üks leiva kuivik ka sinna sisse. Meeldivad sulle kuivikud või? Mulle meeldivad juksud nagu pehmed leivad. Ja siis kui sa tahad pehmed küpsist endale säilitada, siis sa võid panna tegelikult sinna ühe pehme saiaviilu veel sisse, siis
küpsis ka kõvaks . on ju ? aga ? sellepärast te peate nii proovima . aitäh sulle . jah , te peate nii niisuguseid küpsiseid proovima . aitäh sulle . oota . aitäh , et tulid mu saatesse , Pätu . Pianna . homme tulen jälle . homme tuled , sa tuled iga päev , on ju ? aga . homme veel tulen , homme teeme teisi küpsiseid . proovige järgi , võtke lapsed ka kaasa ja tehke koos küpsiseid . seepärast , et küpsised on head , on ju ? jah , seepärast me kodus tegime . no näete , meie oskame teha , aga aitäh , tänks , et te meid vaatasite ja varsti jälle , on ju ? tšau ! näeme homme . ei , mitte ei näe homme , vaid lihtsalt teeme homme jälle .